Guten Tag, willkommen, bonjour et bienvenue pour Zollfrei, libre de douane, pour tout savoir sur l'actualité du Bade-Wurtemberg. Et c'est comme toutes les semaines en partenariat avec la chaîne Baden TV. Il y a bientôt 300 ans, un certain Karl Wilhelm donnait naissance à Karlsruhe. Pour célébrer cet anniversaire, la ville allemande organisera de nombreuses festivités à l'été 2015. Du 17 juin au 24 septembre, plus de 500 événements auront lieu dans les jardins du château. La construction du pavillon qui les abritera commencera bientôt. L'heure est à la présentation du projet. En lieu et place de ces lignes blanches se tiendra le pavillon K300 en juin 2015. D'une capacité d'accueil de 600 personnes, il sera la pièce maîtresse du dispositif mis en place pour l'anniversaire de la ville de Karlsruhe. Une construction qui prête à discussion, mais le maire reste positif. Es ist ja schon mal ganz gut, wenn hier sowieso das Fest stattfinden soll, der Geburtstag möglichst jeden Tag von morgens bis abends gefeiert wird mit vielen tollen Angeboten. Dann ist es schon mal gut, wenn es ein Ort ist, den man auch schon alleine nur wegen des Ortes mal angucken will. 1500 mètres carrés pour représenter la diversité de la vie et de la ville. 400 des 578 représentations prévues auront lieu ici. Also da geht es ja hier mit Frühsport los. Es gibt hier für Schulklassen und auch andere interessierte Gruppen Angebote zum Thema Naturwissenschaft und was erleben. Es gibt hier Podiumsdiskussionen zu geisteswissenschaftlichen, zu historischen und anderen Aspekten. Es wird hier Tauschbörsen geben. Die Region wird hier mit eigenen Theaterstückchen und Musikgruppen vertreten sein. Am Wochenende wird es Kino hier geben. Es wird Jazz geben mit Peter Lehel als Intendanten. Edo Zanki wird seine Freunde hier haben. Und so ziemlich jeder, der im nächsten Jahr in Karlsruhe irgendwas veranstaltet, wird auch mit einem kleinen Teil seines Programms hier im Pavillon auftreten. Les festivités dureront presque toute la journée, de 7h à minuit. La plupart des activités seront gratuites, qu'elles soient en intérieur ou extérieur. Der Pavillon hat einen Innenbereich, der ist hier dargestellt im Schlosspark, markiert mit den weißen Linien. Es gibt hier einen Zuschauerbereich, einen Bühnenbereich. Der Bühnenbereich kann nach innen und außen bespült werden. Es ist eine Theke vorgesehen, ein Catering-Bereich und eine Technikzentrale. 102 piliers en bois offrent un espace pour les invités intéressés. En février commencera la construction proprement dite et rendez-vous mi-juin pour un point de vue immanquable sur les jardins du château. Ils étaient 20 cabinets d'architecture internationaux en compétition. 2 sont arrivés ex aequo. L'enjeu du concours, la rénovation et l'expansion du théâtre de Karlsruhe, la Badische Staatstheater. Dans le jury, des membres du ministère des Finances, de la Recherche, des Arts et de la ville de Karlsruhe. Après 2 jours intensifs de délibération, le jury a fait part de son choix. Parmi les 20 projets, 2 bureaux d'architectes autrichiens ont été distingués ex aequo. Les 2 ont rempli les nombreux critères et défis des juges. Wir brauchen barrierefreie Zugänge, wir brauchen eine andere Logistik, um Kulissen rein und rauszuschieben und wir brauchen vor allem ein eigenständiges Schauspielhaus. Probebühnen brauchen wir natürlich auch und darüber hinaus soll auch noch das Kinder- und Jugendtheater mit einbezogen werden und auch die ein oder andere Kulissenaufbewahrungsmöglichkeit bestehen. Les 2 gagnants devront travailler ensemble pour élaborer un projet pour le théâtre permettant de l'agrandir et de le rénover. Die Gebäudehülle ist hier mit einem perforierten Metall. Das Büro Delugan-Meisel aus Wien zusammen mit den Kollegen Wenzel und Wenzel aus Karlsruhe hat die Aufgabe dadurch gelöst. Chaque participant au concours recevra une indemnité de 10 000 €. Les juges se sont prononcés à l'unanimité. Peter Spuller, le directeur du théâtre, est ravi de l'intérêt international qu'a suscité ce projet et se félicite du résultat. Ich bin superglücklich. Für mich ist es wie Weihnachten heute. Ich bin total beeindruckt, dass wir einen internationalen Wettbewerb hatten, in dem sich viele hochrenommierte Architekturbüros beteiligt haben. Und ich glaube auch, dass so ein überarbeitetes Gebäude eine ganz große Motivation für die Zukunft sein kann. Also, dass man eben sagt, wow, das wollen wir uns ansehen, da wollen wir hin. Ein Magnet auch für die Stadt Karlsruhe. La construction est prévue pour 2018. Selon les premières estimations, le budget devrait être de 125 millions d'euros, dont 62 millions pour la ville de Karlsruhe. Merci de nous avoir suivis. Direction alsace20.tv pour revoir cette émission et badentv.com pour la version originale. On se retrouve dans une semaine pour la dernière émission de la saison. Tchuss!